Corinth mite henga Paul lekhathot masa, bung 3, chang 1na pat chang 23 chan. Athupi: Pathen dia tohkhompi. Chang 1. Sopite, keiman lhagao lam mite henga sei bangin nangho henga kasei thei pon, tahsa lam mite henga sei bang bepcha, Christa lama naosen ho jah a sei banga bou kasei ahi. Chang 2. Keiman nangho an guma vah louva, noituja kavah bou nahiuve. Ijeh inem itile hilai chun nahepoi laijun ahi. Tujingin jong nahethei poi laijuve. Chang 3. Nangho tugeijin tahsa mi nahi nalaijui. Ijeh inem itile nalah uva kithangset toh kinah kiphon aum nalaije. Ahile natahsa chon u hilou ham? Chule mi chon chona chon nahi louvu ham? Chang 4. Khat in keima Paul a kahi, natiuva, adang khat in keima Apollos a kahi, nati laiseuva chu mihem nahi louvu ham? Chang 5. Apollos chu iham? Chule Paul jong chu iham? Alhacha a pang bou ahi lhone. Pakaiyin apeh dungjui gela abol lhon ahin, amani a kona nangho natahsan u ahibouve. Chang 6. Keiman kaphu ahin, Apollos in tui achap ahi, Pathen bouvin akhansah ahi. Chang 7. Chuti ahin, aphutpa jong ima ahipoi, atui chappa jong ima ahideh poi, akhansah a Pathen chu bou ahipen ahi. Chang 8. Chule aphutpa le atui chappa chu thakhat ahi lhone. Ahivangin atohgim lhon dungjuija tohman asan gel lhon ding ahi. Chang 9. Keini Pathen tohkhompi kahi lhonin, nangho Pathen lou nahiuvin, Pathen insah tobang nahiuve. Chang 10. Pathen lungset vanga eikipe dungjuija insa themtah banga abul kaphu ahitai. Achunga chu midangin asah ahi. Amavang chuche chunga sa ding chengsen asah dan je ding chu aching thei cheh hen. Ching thei cheh hen. Chang 11. Abul phudohsa tailou chu abul dang koiman aphutdoh thei poi. Chuche abul kiphut chu Jesu Christa chu ahi. Chang 12. Chuche bul kiphut chunga chun koi hijongle sana a sano mansa hen, dangka a sano mansa hen, song mantama sano mansa hen, bih a sano mansa hen, pol a sano mansa hen, song mantama sano mansa hen. Chang 13. Atoh cheh u hung kiphongdoh cheh ding ahi. Ijeh inem itile nikho ni chun aphondoh ding. Hiche ni chule meija kiphongdoh ding ahi. Hiteng chule anatoh aset aphat meijin apatep ding ahi. Chang 14. Achunga insa ho chu koi koi hile a insah chu adin jinga ahile, ama chun tohphat man asan ding ahi. Chang 15. Chule koi hile a insah akah vama ahile, ama chu hakam ding, amatah vang huhhinga um ding ahi. Ahivangin meikong lah palgal kaija bang ding ahi. Chang 16. Pathen intheng nahiuva, nasung uva Pathen Lhagao achen chu nahet louvu ham? Chang 17. Pathen intheng sumanga chu Pathen in ama chu asuhmang ding ahi. Ijeh inem itile Pathen in chu thengtah ahi, nangho jong chuti chu nahiuve. Chang 18. Koimacha ama le ama kilhem lha hih hen. Nalah uva khat tou, tulai khangthua hi kachinge, ti aumle, ama chu achihna ding chun ngol hen. Chang 19. Ajeh chu hiche vannoi leiset chihna hi Pathen dinga ngolna ahi. Aman miching ho chu ajon chihnauva aman ji e, tin akisun e. Chang 20. Chujongle miching ho lunggel le thil ngaito chu mo ahi, Pakaiyin ahenai, ati kit leuve. Chang 21. Hijeh chun koima mihem in kisong hih hen. Ijeh inem itile hicheng chu aboncha nangho a ahi. Chang 22. Paul hihen, Apollos hijongle, Kephas hijongle, vannoi leiset hijongle, hinna hihen, thina hijongle, tupet le khonung hijongle, hicheng chu aboncha nangho a ahi. Chang 23. Nangho jong Christa a nahiuve. Christa Pathen a ahi. Corinth mite henga Paul lekhathot masa bung 3, chang 1 na pat chang 23 chan.